Teruskan pandangan mata sahabat saya. Dari sudut pandang manapun Anda melihat, si kembar ini adalah MC asal Binuang, Kalimantan Selatan, yang kali berkenan hadir tentunya bersama rekan-rekan di 50 cc. Siapakah yang hadir dari Sumedang? Hadir ada Andika dan Yogyakarta, basic KJT Ardian, penerbitnya Devano Ardiansyah. Let's go. Kita nantikan bagaimana putra dari Ardian, Devano Ardian dan bagaimana Riyan devano. Akan kita nantikan putra dari Bekasi, Jawa Barat, saudara-saudara. Terus akan kita nantikan laju berjalan wonderful boy, si bocah-bocah ajaib yang mulai merasa di jalur bawahnya Swallow, yang punya daya cekram luar biasa. Ada suntikan Triple S, jalur bawahnya EXO, dan mereka terus mencoba memberikan satu bidikan, satu tekanan di jalur bawah indiel Grasstrack Terkecil 2020. Bergabung di kejuaraan dunia MXGP, akan kita nantikan, kita perhatikan mampukah anak ini dari Rizky Harga yang berada pada posisi terdepan makin berlegas di nomor 20 M. Hussein Magelang, M. Hussein Magelang kepada M. Hazam Magelang. Dua pembalap Harapa dan Kota Jogja Magelang Sumedang, Jawa Barat dari atas Kuala Betos sampai Sumedang Jawa. Kali lomba bersatu, Razer satu performa terbaik, mana satu persatu bahkan menghilang dari peredaran, menghilang dari peredaran. Jalur bawah sirkuit Indiel Racing, organisasi yang memiliki kesulitan cukup tinggi, namun adur dan semangat mereka tetap bisa berada di posisi terdepan. Dari awal putaran menjauh dan terpacu, mencoba terus mencari celah. Rapi Paket dan Junior semangat putra awal titik keuangan sahabat Indonesia. Sekali lagi saya mohon untuk bisa menjaga celah, menjaga jarak, dan semua kewajiban diharuskan menggunakan masker. Bersama-sama sementara jarak kawasan dan celah mereka sudah mulai jauh. Mampukah putra dari sahabat Terkecil menjadi yang terbaik, merapi Paket Racing Team, merapi Paket Racing Team. Nampaknya juga tidak bisa dipandang sebelah mata, masih terus mencoba merangsek, mencoba mencari celah. Anak didik dari awal negara, gilar-gilar Biu AP dan juga satu kekuatan pembalap atas nama ini dari putra Terkecil
menempatkan pada satu kekuatan pembalap atas nama Java. Sementara Junior dan satu pembalap atas nama RD Orang Kecil Jauh. Satu pressure, satu tekanan. Posisi tersebut menempatkan pembalap atas nama Riyan devano ardiansyah. Jakarta yang menentukan bulan dari Riyan ardiansyah. Jauh dan semakin jauh saja jarak produk mereka. Si bocah muda beli Pulau Dewata Bali pada menempatkan pembalap atas Rana baru Racing Stories. Bagaimana dengan Marvin devano terserang aja. Satu kejabat abang Ijak minus junior Iama balap dari Sumatera dari kota Palembang, Kediri Jawa Timur dan Bekasi Jawa Barat. GRB privat adalah Kevanonski. Lima bersama yang kita nantikan, kita berhasil bersama-sama. Dari awal putaran perjalanan mereka bersipatu dianggap pada jalur yang atas di spesial 50 cc. Si bocah ajaib Palembang dan Barat Jawa Tengah dan juga daerah istimewa Yogyakarta. Ardian Yogyakarta dari awal sebagai pintu strategi dibuka. Tidak lain dan tidak bukan Riyan devano ardiansyah. Riyan devano ardiansyah di nomor 75. Bukan pembalap papan atas Indonesia di Bocah dari daerah istimewa Yogyakarta. Habis Prastada Pulau Dewata Bali dari Manor Reading Stories. Namanya juga terus mencari jelas sementara si kembar M. Hasan dan juga Buset Dewi Fortuna berpihak pada satu kata pembalap asal